Halo, selamat berjumpa lagi di channel Kang Yuli. Kali ini, pagi ini kita akan coba menerbangkan drone. Mereknya apa nih? Parrot atau Anavi. Ini drone-nya Pak Dokter. Tadi sudah sempat dicoba buat terbang, tapi terkendala memory card-nya tidak terbaca, error. Dan ternyata dari aplikasinya di sini harus di format dulu, di restart dulu. Nah, nanti kita coba lagi untuk menerbangkannya. Ini punya Dokter Vidiat ya. Kalau yang megang ini namanya Dokter Asep. Spesialis bedah perawan gitu ya. Ada apa ya? Merah tuh. NBSD apa maksudnya sih? Nggak kebaca kali. Hah? No SD itu nggak kebaca. Iya dong, nggak ada ininya. Lah perasaan tadi masuknya udah bener ya? Nabrak. Coba lihat lagi. Coba kita lihat. Iya, Asep mainan apa sih? Tetep. Kebalik dok. Apa yang balik? Kuning-kuningnya aja di sini. Terus? Ya bener ya, tadi di sini ya. Oh, ada SIM card. Pakai SIM card nggak bisa ya? Tekan. Oh, jadi pencet ini ya atasnya tinggal ditekan. Main sekali. Pencet sekali. Nah. Udah nggak? Kalau nggak ada nggak bisa ngerekam dia bang, nggak mau jalan. Itu dulu. Nah ini bisa nih. Lah nggak mau kan yuk? Mau. SDRB apa sih pesannya? Ada berarti ya? Udah error. Oh error. Lo punya kan? Lo punya lo coba yuk. Nah, kita tarik ke belakang. Nah itu nyala. Oke lagi. Ntar saya dengan itu nggak. Nyala. Sekali di sana. Pecah ban. Iya. Mana orang yang lain? Error semua yuk. Pesawatnya error saudara-saudara. Nanti terbang takutnya seperti Lion Air. Kurang neken kali ini ya. Kemarin jadi nggak? Bisa gara-gara bawa ganti SD kakak nggak bisa. Pada yang patah kali kuningannya dalam. Ini enggaknya ya. Apa kurang neken ya? Ini Sap, terbangin Sap. Bersama co-pilot Asep di sini. Error.
kurang neken nih sebenarnya nih, cuman gimana jangan neken nih. pakai RS pas dihitungin kegeser mungkin dok pas dihitungnya Ini udah nggak bisa geser nih, udah nggak pas. bisa Ini udah dimentokin juga nggak bisa. Udah mentok. Ini memang cuma jalan-jalan doang. oh hello Apa sih Yul? Oh, nggak bisa terekam nih. Error. Tuh, error. Format selikat. Wih, di restore apa? Nah, harus diformat dulu Yul. Wah, ntar aja lah, pasen dulu. Ya, habisin baterai nih. Di sini-sini aja Yul. Itu manual, ntar nggak tahu saya cara itunya, cara landingnya nabrak kembar. Ntar aja lah, matiin. Ini gimana nih? Matiin dulu aja. Bisa ngerokok dulu. Kita ngerokok dulu, Sat. Kita ngerokok dulu ya. Yang penting udah bener Sep. Harus diformat dulu. Karena ini baru apa namanya? mas pun juga apa lagi Pas ngulang utang iki olah. Ayo terbangin lagi. Mas Yuli sih ngomong itu Lion Air. Bisa maafun. ini yang balik lagi kok Gini dulu. Oh, dur banget. Udah mulai muter. Oh, kameranya belum Yul. Kameranya belum keluar Yul. bisa duri bawah ya Cewek. Mana nggak turun-turun?
Mau pada liatin apa ya? Kameranya belum rekam loh. Ah, siap-siap kecelakaan lagi. Yo. Kameranya belum nyala yuk. Yo, take off. Gelap. Ini dia pelan banget tuh ya. Kalau di dia kan pindahnya cepet banget. Dia mau buat video sih. Balik ya. Ininya di mana ya? Ambil. Cek. GPS-nya belum dapat nih. Oh, lihat di depan. Mana ya? Salah. Oh, coba. Brownie. Oh, jadi jernih itu. Gambar kamera. Itu dia. Mana? Coba kita download yang ini. Yo, landing karena baterai habis. Maaf. Kanan dikit, kanan. Awas dok nabrak. Terus. Oh, gitu. Mau lihat drone apa namanya? Kalau kita lihat hasil downloadannya. Selamat pagi kaki saing. Ini ada gambarnya semua ini. Iya. Lihat. Mau dinas lagi kaki saing. Berapa menit? Download dulu ya. Downloadnya ya, hasilnya keren juga. Masih di April ya. Setengah giga Yul, cuma 2 menit. Najis banget tuh. Harus naik kok. Bisa gitu. Pulang. 2 menit setengah giga. 2 menit setengah giga. 400 4K ya. 17 iya, podcast harusnya. Tapi kan bisa diedit ntar di komputer.
Ini juga pilot ini. Ya, dimatiin ya, Pak. Kirain ambulan. Ini co-pilot Hah? Kok nggak ngaruh? Ya mati. Oh iya. Kapten Ilham, co-pilot ambulan. Pilot ambulan. Wik, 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 wik. Gua ngerti lagu gue, Rut. Apa? Viral gue. Lagu wik, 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 wik. Wek. Thailand. Yang mainnya, yang ditusuk nenek. Kan. Ya ulang lagi dah. Nah, lanjut ntar lagi.